Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les croissants-agi, les mini pizza, akked lbeṭbuṭ s yiwet la pâte nexdem tlata-agi-ni. Voilà, i Remḍan-agi-ni. D'ailleurs, ad wen-id-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen. Ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir am kunwi am twacult-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, xedmeɣ-as dagini lkas, lkas-agi yettawi 220 millilitres. Seḥmaɣ-t-id, ilaq ad yili uyefki yemmuẓɣel. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt-nni tameqqrant n ṭruniya, neɣ iɣes n temtunt, kul yiwen amek i s-yeqqar. Un verre d'eau tiède, plus une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure de boulangère, pardon. Dagini ǧǧiɣ-t akkenni waḥed 2-3 minutes. Dagi ad s-rnuɣ nnefṣ n nnefṣ n zzit. Ur yettaweḍ ara nnefṣ. Neǧǧa-t akkenni 2-3 minutes i wakken ṭruniya-nni ad tefsi. Ha-t-a dagi ad s-rnuɣ yaourt nature, le yaourt-nni nature. Ad nerwi kullec. Dagini deg umezwaru ur xeddmemt ara lmelḥ-nni, i wakken ur ineqq ara ṭruniya-nni, neɣ ma d-iniɣ ṭruniya d la levure boulangère, parce que aṭas n wid i d-iqqaren di les commentaires d acu d ṭruniya. Nekkni deg Iɛeẓẓugen neqqar-as ṭruniya. Après, llan wid s-iqqaren aɣrum n temtunt, kul yiwen amek i s-iqqar. Dagi ad s-id-rnuɣ lfarina s leɛqel, s leɛqel, alamma twalam tjemɛ-d la pâte-nni, la pâte-nni. Ata dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt le sel, une cuillère à café de sel. Hatay, ilaq ad tili la pâte akkagini tettmenṭaḍ. Ur tettmenṭaḍ ara mliḥ mliḥ, ur ilaq ara ad tili d liquide liquide, mais ilaq ad tettmenṭaḍ akkagi i wakken ad ffɣen les croissants, les mini pizzas et tout ça, lbeṭbuṭ ad ffɣen xfifit. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ akken i waḥed 10 minutes. Ad s-teǧǧemt 10 dqayeq. 10 dqayeq après ad d-tuɣalemt ar ɣur-s, ad tessexsimt alluy-nni. Voilà. Ad tdigazimt la pâte. Voilà. Diɣ ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akken i diɣenni ad d-tali. Tzemrem ad tesserẓemt alluy deux à trois fois. Semmal, semmal la pâte ad tuɣal telha. Ha-t-an dagini la pâte amek i d-teffeɣ, Allah ibarek, teffeɣ-d ay ack-itt. Twalam ur teḥwaǧem ara même pas ad tɛerkem. Mačči d la pâte ad tɛerkem. Ha-t-a dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ lfarina, xedmeɣ-tt sufella le plan de travail. Ad smireɣ la pâte-nni-inu. Akka i twalam, la pâte ur teqqur ara. I wakken ama d aɣrum, ama d kullec, la pâte ilaq ad tili akkagini. Tettmenṭaḍ ciṭuḥ bac ad d-teffeɣ lḥaǧa-nni ad txemmemt ad d-teffeɣ leqaqet. Ata akka i tettwalim, ad tɛawnem iman-nwen, bien sûr, s lfarina, xeẓret amek i d-teffeɣ la pâte, Allah ibarek, ad s-tinim tɛerkemt, twalam ur tt-neɛrik ara, même pas s tɣenǧawt, ad tt-teǧǧemt ad d-tali, ad tt-terẓemt une fois neɣ deux fois. Ad tt-terẓemt alluy, ad teqqel, mi tettuɣalemt ar ɣur-s, ad twalimt tejmeɛ-d iman-is la pâte-nni. Dagini gezmeɣ la pâte-nni ɣef tlata, i wakken yiwet ad tt-id-xedmeɣ mini pizza, tayeḍ nniḍen ad tt-id-xedmeɣ les croissants, i tina nniḍen ad tt-id-xedmeɣ lbeṭbuṭ. Hatay. Kunwi ma tebɣam ad txedmem kan yiwet kan n ṣṣifa, xedmet akk la pâte-agi d yiwet n ṣṣifa. Ilaq dagini mi tt-txedmemt akkenni d tibunyin, ad tt-teǧǧemt ad terres. Axaṭer ma ur terris ara, atan twalam nexdem, imi tt-id-nexdem akkagini d tibunyin, nexdem-as-id leɣri. Safi tesɛa leɣri, ilaq ad teǧǧem la pâte ad terres i wakken ma s-txedmemt akkagini s uɣullu-agi à pâtisserie, ur kent-id-tuɣal ara la pâte-nni. Tfehmem? Hatay, dagini ad ɛeddiɣ ad bduɣ ad nexdem dagini les mini pizzas, akken i tettwalim. Dagi ad teṭṭfemt un porte-pièce neɣ lkas, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ad yili kan d alemmas, mačči d ameqqran. Dagi ad ɛeddiɣ akk ad t-id-gezmeɣ akk akkagini. Voilà, ad kkseɣ akk leryaf-nni irkell ad ten-xedmeɣ akkagi. Après, ad nuɣal ar ɣur-s, bien sûr, ur tettqirrut ara. Atay dagi ṭṭfeɣ-d le plateau-inu n lfur, ad agi xedmeɣ-as le papier cuisson, neɣ xedmet-as lfarina, ma ur ken-iwjid ara deg uxxam. Atay ad uɣaleɣ ɣer tbunyit-nni tis snat. Toujours ttɛawanet iman-nwen s lfarina. Nniɣ tteffɣent-d, Allah ibarek. Ama d lbeṭbuṭ-nni yeffeɣ-d, ma sha Allah, ma d les mini pizza-nni irkell. Atay dagini, uɣaleɣ-d ad nexdem dagini les croissants-nni, bac ay d-iffeɣ akkagi d imdewwer. Ṭṭfeɣ-d leɣḍa-nni ukaṣrun, gezmeɣ-tt-is i wakken ad ilin leryaf-is yeɛdel. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-bḍuɣ akkagini, akka i tettwalim, bac ad nexdem les croissants. Dagini xedmut-as ayen i wen-yehwan ar daxel. Xedmut le thon, xedmut la viande hachée, le blanc de poulet, neɣ d le fromage, ou trois fromages. Ayen i tḥemmlem, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ur ilaq ara kan ad txemmem akka am nekkini la farce. La farce, ayen i wen-yehwan xedmut-tt. Nekki dagi xedmeɣ-as le thon akked d le fromage. Ata dagi ad ɛeddiɣ ad ten-id-xedmeɣ akkagini d les croissants. Neɣ tteffɣen-d, Allah ibarek, d ixfifanen. Hatay. Ad t-id-xedmem i Remḍan-agi-ni, ncallah. Ma tura ad nuɣal ar tina nniḍen, dagi ad nexdem lbeṭbuṭ. Voilà, sniwina anda llan les croissants, xedmeɣ ciṭuḥ d les croissants et ciṭuḥ d les mini pizzas. Sniwina ad tt-nerr après ɣer lfuɣ. Ata diɣen ad tent-id-gezmeɣ akkagini s lkas-agi. Ara t-rreɣ dagini ad d-alint. Ur tessewwayem ara tout de suite, ad tent-tɣummem akken i waḥed 10 minutes. 10 dqayeq akkenni ad d-nuɣal ɣur-sent, ad tent-id-naf ruḥent ulint akken i ciṭiṭuḥ, ad nesseḥmu lmeqli neɣ aḍajin. Ha-t-aya ad nɛeddi ad tent-id-nesseww. Ha-t-aya ki tettwalim, ad bdunt ad ttcuffunt. Ha-t-ay. Dqiqa ad tewwayent, dqiqa ad tt-id-teswejdemt la pâte dqiqa, twalam ur teɛrikeɣ ara irkelli. Ha-t-ay anta d-tteffɣent, Allah ibarek. Dagi ad tqelbemt kan. Ad tqelbemt, ad tqelbemt, alamma twalam pointed. Ha-t-ay dagi ad s-tiniḍ d tamtunt d tamecṭuḥt. Ha-t-ay. Tteffɣent-d d tixfifanin, d tixfifanin, ur tettaɛgazem ara akk ad tent-id-txedmem. Ncallah ad t-id-txedmem i Remḍan-agi, ad yi-d-terrem s lexbar. Nniɣ-d ur tettendemmayem ara. La pâte, Allah ibarek, tetteffeɣ-d ay ack-itt. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-ssewweɣ ciṭuḥ laryaf-nni, daymi akka ad tt-serseɣ ɣef tigi nniḍen. Ansi ad tt-id-nesseww akken i ciṭuḥ. Ata nruḥ s leɛqel, s leɛqel, mi i twalam tettewwayent-d, ad teṣfem aṭercun, ad t-terrem ar uṭercun, ad t-tɣummem. Amek i d-ffɣent d tixfifanin. Ha-t-ay. Tzemrem ad tkunjlim, ad tessewwem aṭas, ad tkunjlim, ad tekksem, après mi ara txedmem la farce ar daxel, ayen i wen-yehwan. Dagi les croissants-nni xedmeɣ-asen afarẓ-nni n tmellalt, rniɣ ciṭuḥ uyefki, rniɣ sufella ssanuǧ. Dagi ṭṭfeɣ-d bac nxemmem les mini pizzas-nni, ṭṭfeɣ-d ṭumaṭic-nni yettnuzun, la purée de tomate, xedmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ les herbes de Provence, lmelḥ, ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, xedmeɣ-as akkenni d tamezwarut ṭumaṭic-nni. Nekki dagi les mini pizzas xedmeɣ-tent-id s la viande hachée, bien sûr la viande hachée-nni ur t-id-ssewweɣ ara, ad yewwi lfuɣ. Kunwi nniɣ-d ayen i wen-yehwan. Dagi ceɛleɣ-as i lfuɣ à 200 degrés, wakken ad yeḥmu. Kan teẓram irkelli les pizzas, irkelli ḥemmlent lḥamu. Ha-t-ay dagi tura ad rreɣ aplaṭu-inu ɣer lfuɣ, akken i tettwalim, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ha-t-an ttewwayent, dagini dayen wwant, ffɣent-d d tizeggaɣin, ffɣent-d les mini pizzas, nniɣ-d Allah ibarek, les croissants kif kif. Ha-t-an akken twalam s wallen-nwen, ffɣen-d les croissants d ixfifanen, kif kif les mini pizzas-agi-nni daɣen ffɣent-d xfifit. Dagi ad nuɣal ar lbeṭbuṭ, dagi ad t-nelli akkagini, ad t-nelli akken i nnefṣ. Akka i twalam, Allah ibarek, ffɣent-d d tixfifanin ack-itent. Dagi ad s-nerr ciṭiṭuḥ la mayonnaise neɣ acu tḥemmlem. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ n claḍa, ciṭuḥ la salade. Ad s-nernu ciṭuḥ n ṭumaṭic. I dagi d le blanc de poulet. Ha-t-ay, le blanc de poulet. Illa yewwa daxel la sauce. Kkseɣ-t-id, seftuteɣ-t akkagi. Nniɣ-d dagi xedmut la farce i wen-yehwan. Ha-t-an ciṭuḥ n claḍa, ciṭuḥ n ṭumaṭic, tzemrem ma txedmem s le thon. Ad txedmem, s txedmem akka ṭumaṭic, ciṭ n claḍa, ciṭ akkagi nekkini nniɣ-d d lpuli, neɣ ad txedmem s le thon, ayen i wen-yehwan. Tzemrem ad txedmem s le saumon fumé. Ha-t-an ad d-iffeɣ lbeṭbuṭ ack-it. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la recette, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.